Hola, hola chicos, ¿cómo están? Ya día viernes 5 de noviembre del año 2021. Con el favor de Dios estamos sanitos, bien chicos, terminando ya el año, dando gracias todos los días. No se olviden chicos, todos los días damos gracias al acostarnos, damos gracias al levantarnos, porque Dios nos regala un día más de vida. Ya decimos amén. Bien chicos, ¿qué se llama nuestro tema de ahora? Se llama sonidos de la ciudad y sonidos del campo. Por ejemplo, nosotros que vivimos en la ciudad, nosotros escuchamos muchos sonidos, ¿no es cierto? Por ejemplo, les voy a preguntar a ustedes. ¿Ustedes alguna vez han viajado a una provincia? ¿Han viajado a provincia? ¿Provincia qué quiere decir, chicos? Por ejemplo, salimos de... Lima también es una provincia, pero es una provincia grande. A una provincia más pequeña, donde hay menos gente, donde hay menos movilidad, menos todo. ¿Han viajado ustedes? ¿Ah? ¿Cómo es? ¿Cómo es ese lugar? ¿Qué sonidos escucharon? ¿Ah? ¿Qué sonidos pueden recordar? He visto, por ejemplo, a varios niños que han viajado. Ustedes han viajado a otros sitios. Ustedes comparen. ¿Es igual Lima con esos lugares a donde ustedes han viajado? ¿Hay la misma bulla, los mismos sonidos o los sonidos son diferentes? Por ejemplo, hay niños que se han ido a la sierra, mayormente al campo. ¿Qué sonidos hay por ahí? A ver si son iguales. Por ejemplo, dice también ahora, van ustedes a mirar un video que se llama, un video de un cuentito que se llama Con los ojos abiertos yo escucho, ¿ya? Este cuento se llama Con los ojos abiertos yo escucho. Acá esta niña nos va a contar qué es lo que escucha ella de día en el campo y qué es lo que escucha ella de noche también en el campo. Los sonidos, chicos, mayormente en el campo son muy diferentes. Acá los de la ciudad es muy diferente, ¿ya? Ustedes miren el video con mucha atención. ¿Qué es lo que les cuenta esa niña y qué es lo que ella escucha estando con sus ojos abiertos, ¿ya? Después de que ustedes han leído el cuento, mami y papi les van a hacer las siguientes preguntas. ¿Qué escuchaba con los ojos abiertos en el día? ¿Qué se escuchaba con los ojos abiertos? Uy, con los ojos abiertos, chicos, en el campo escuchamos, pero un montón de cosas. Escuchamos una variedad de cosas y se siente tan bonito estar en el campo escuchando esas cosas. ¿Por qué? Porque en el campo hay un silencio así, silencio. Y cuando de pronto escuchas oh, mu, mu, a lo lejos, o si no los grillos, los grillos ahí dando y dando. Es muy bonito, chicos, es muy bonito. ¿A quién escuchaba? Dice, ¿a quién escuchaba que estaba cantando? ¿Qué escuchaba, por ejemplo, la niña ya en la noche? La noche en el campo, chicos, es bien oscura, oscuro, que no se ve nada. Pero se ven o se escuchan bulla. Ya ustedes a ver en el cuento, díganme o cuéntenle a papá, mamá, ¿qué escuchaba la niña en la noche? ¿Ya? En la noche salen unos animalitos muy bonitos, por ejemplo, que alumbran. Tienen su colita ahí como una linternita y alumbra, muy bonito. Usted ve lucecitas por acá, lucecitas por allá, lucecitas por todo lado. Y también tienen un sonido, ¿ya? ¿Qué escuchaba la niña en la noche? ¿Cómo eran los sonidos de la noche a comparación de los sonidos del día? ¿Ya? Del día. Ahora, chicos, también vamos a ponerle ustedes van a escuchar con los ojos abiertos unos ruidos de la ciudad. Por ejemplo, nosotros estamos acá en la ciudad. Ya estamos en la ciudad. Y Lima, pues es una ciudad muy alborotada y hay muchísimos ruidos. Ya, muchísimos ruidos. Van a ver el video ustedes y finalizando, mami y papi les van a preguntar, ¿qué fue lo que escucharon? ¿Qué sonaba tan fuerte? ¿Qué más escucharon? ¿Serán iguales los sonidos del campo con los de la ciudad? ¿Creen ustedes que son iguales? ¿Por qué? ¿Qué les parecen los sonidos del campo y qué les parecen los sonidos de la ciudad? Por ejemplo, chicos, miren, en el campo
podemos escuchar nosotros el sonido del viento. Puedo escuchar el canto del gallito de la roca, puedo escuchar al cóndor. Ya el cóndor, por ejemplo, cuando abre sus alas y pasa bajo, un poquito bajo, porque él vuela alto, alto, pero a veces ya quiere planear un poquito baja, su sonido de las alas también se escuchan, cortando el viento, se escuchan. Escuchamos, por ejemplo, el zumbido de las abejas, escuchamos el relincho de los caballos en el campo, pero en la ciudad ya escuchamos otras cosas. Por ejemplo, escuchamos los aullidos de los perritos, escuchamos cuando pasan los aviones, escuchamos la moto, escuchamos los carros, escuchamos la bulla más alborotada de acá de la ciudad. Entonces los ruidos, chicos, son diferentes, los sonidos son diferentes. ¿Dónde son más fuertes los sonidos? ¿En la ciudad o en el campo? En la ciudad, ¿no es cierto? En el campo uno puede vivir, chicos, tranquilos, podemos vivir en paz, pero en la ciudad ya es un poco más agitada la vida, es un poco más alborotado todo, ¿ya? Entonces, ya hemos escuchado ya el cuento, ya hemos escuchado el video de la ciudad, y ahora les he mandado yo una hojita ahí. ¿Para qué? Para que ustedes distingan acá en este cuadro y marquen ustedes, van a marcar como lo voy haciendo yo, qué sonidos se escuchan en la ciudad y qué sonidos se escuchan en el campo. Por ejemplo, el carro, esta abundancia de carros, tanto tráfico ahí, ¿dónde lo escuchamos? ¿En la ciudad o en el campo? En la ciudad, ¿no es cierto? Marcamos con una E, en la ciudad. Ahora, el ruido o el sonido del río, ¿dónde lo escuchamos? Acá en Lima, chicos, tenemos un río bien grandecito, el río Lima, pero no lo escuchamos porque está muy contaminado, muy agotado, que ni agua tiene. Pero los ríos que están en el campo sí se escucha bastante. ¿Por qué? Porque ahí en la naturaleza todavía hay limpieza, no hay contaminación y esa bulla se escucha, porque los sonidos de las aguas pasa. En cambio acá tiran tanta basura al río que ya ni bulla hace el agua. Entonces, el río lo escuchamos en el campo. El viento, ¿dónde lo escuchamos? ¿En la ciudad o en el campo? ¿Dónde se escucha más el viento? En el campo también, ¿no es cierto? En el campo. Los grillos, ¿dónde se escucharán los grillos? ¿Ah? ¿Dónde se escuchan los grillos? Acá hay grillos, en la ciudad hay grillos, casi no existen, ¿no es cierto? Se escuchan los grillos en el campo, porque a ellos les gusta estar en las plantas, ¿ya? Entonces los grillos también marcamos en el campo. El señor con su carreta que vende Donofrio, ¿qué hace? ¿Dónde? En la ciudad, marco la ciudad. El perrito, ¿dónde lo podemos escuchar? Ah, muy bien. Al perrito lo podemos escuchar nosotros en la ciudad y también lo podemos escuchar en el campo, ¿ya? A pesar de que hay tanta bulla acá en la ciudad, sí se escuchan los ladridos del perrito, ¿ya? Porque hay en el campo y hay en la ciudad, ¿ya? El cantar de una mamá a su bebito, suavecito. ¿Dónde, a ver? ¿Ustedes creen que solamente en la ciudad hay bebés? No, no es cierto. El canto de una mamá a su bebé lo podemos escuchar también, chicos, en la ciudad y también lo podemos escuchar en el campo, ¿no es cierto? Porque las mamás también cantan a sus bebés en la ciudad y en el campo. Ahora, a los animalitos, ¿dónde los escuchamos a los animalitos? ¿Dónde hay granjas? En el campo, ¿no es cierto? Los animalitos normalmente están en el campo, en lugares grandes, ¿ya? Ahí es que se escucha el sonido de los animales en el campo. Esto es lo que tienen que hacer ustedes, chicos, como evidencia, tomar una foto y enviarlo, ¿ya? Toman su fotito y lo envían. ¿Dónde escucho cada sonido de estos dibujos que están acá? Ya, chicos, así es que ya terminamos esta semana. Espero que todo este fin de semana les vaya bonito,
que se comporten, chicos, ustedes bien, ayuden a papá, ayuden también a mamá, ayuden a todos, chicos, ayúdense en casa, mucho, ya, mucho, ayúdense en casa mucho para que puedan estar ustedes tranquilitos y mamá y papá también, y tengan más tiempo para estar ustedes juntos, ¿ya, chicos? Así es que buen fin de semana y muchísimas bendiciones para todos. Bye, bye. Nos vemos.